pesa merci na Mfumu Nzambi na mambu ya me sala na kati ya paroisse na beto Saint Gilbert Mutoyi. Beto ke pesa merci mpi na banganga-Nzambi ya me sala kibasa na kusala distance ya nene nene na kukuma awa na paroisse na beto. Ya merci mpi ya tatu, beto pesa na population nyonso ya me ndima na kwisa kupesa mvutu na misa ya ntete ya nganga-Nzambi na beto ya mpa Père Elie. Na zina ya Abbé José Mpulu Mpia, curé de la paroisse Ampesié, ke pesa Père Elie Ntsua na kusala misa na yandi ya ntete na kati ya paroisse Saint Gilbert Mutoyi. Swa, swa. Yandi kufula kisalu na yandi bonso missionnaire nkatuku wa Boma. Nge ya me ndima kisalu na mono, kwenda longa ndambu nyonso ninga na mono. Nani mono ta tinda? Tinda mono, o Mfumu Nzambi. Tinda mono na kisalu na nge. Merci. Na zina ya Tata, ti ya Mwana, ti ya Mpeve Santu. Yenga ya Mfumu na beto Yezu Kristu, lutondo ya Nzambi Tata, ti makabu ya Mpeve Santu, kuvanda na beno ntangu yonso. Bampangi bakristu, bana ya Nzambi, mbote na beto yonso. Mbote diaka. Na Nzambi na beto lukumu. Na Nzambi na beto ntonda. Na Nzambi na beto kiese. Na Nzambi na beto ayaye. Mina mana le apana moyi kaka milolo milolo du début tii ka nsuka. Na Nzambi na beto ayaye. Ya kieleka bampangi, beto ikele na kiese mingi na kilumbu ya bubu yayi. Sambu Mfumu Nzambi me zolaka beto tuka ntama. Ya yandi ke pesa beto banganga-Nzambi na paroisse na beto ya Mutoyi mpi na bwala na beto Tchabdana. Lumingu ya bubu, dibundu mama na beto ke kuta lumingu ya 18 ya mvu. Na bisambu na beto, beto ta kusamba kumosi ti Père Rodrigue Ntungu ya kele awa na kati na beto, ya ke yangalala sambu na lubutuku na yandi. Bubu ikele date ya naissance na yandi.